Ya dai ni anhte learning group ni tsun dan mat wa na ga baw gaw, From Dinosaur Bone to the Modern Trash ngu ai ga baw rai nga ai. Ya ndai Labau Htu Saw Sakawn hpaji sara kaba ni nga yang gaw, ga na htum pa de i, shanhte ni mu htu, mu la ai gaw, ndai, moi ndai mungkan hpe up dip sha mat wa, ndai dinosaur zawn re ni, nga kaba zawn re na nra ni hpang shanhte ni gaw mu la ma ai. Ndai nra ni hpang shanhte ni gaw mu htu shaw la ma ai. Ndai aten ladaw ngut ai hpang gaw, ndai chyawhpik yuk chywi ni bai rai wa sai. Chyawhpik yuk chywi ni hpang mung shanhte, ndai hkoi kawp zawn re ni na chyawhpik yuk chywi ni i, ding ni hpang mung shanhte ni mu htu shaw la nga ai. Ya ndai anhte ntsa mu taw gaw, maza mala ni rai nga ai. Ya na shinggyim sha ni gaw, anhte na makau grup yin hkan ni a yang, maza ni chyeju kabai ai majaw, anhte na makau grup yin hkan ni a yang, yawng hkra maza hkrai rai mat sai. Ndai maza kabai ngu gaw, hkai n hkrak ai hpan langai mi rai nga ai. Anhte shinggyim sha ni gaw mung, n kaja lam ni byin wa ai, ngu dai hpang dusat dumyeng ni na matu mung, nga ni na matu mung, kadai na matu mung, maza ngu gaw n kaja rai nga ai. Ngu dai hpang ya ndai maza hpang gaw, ya anhte na archaeologist ni nga yang gaw, moi na nra kaba ni hpang mung shanhte naw lu htu saw sakawn la ai i, ya ndai shaning 100 ning 200 ning na mat sai hpang nga yang gaw, ya dai shaloi tet na archaeologist ni gaw nra ni hpang lu htu saw sakawn la na n rai sai ngu na anhte shadu ai. Shanhte bai mu htu saw sakawn la gaw, ndai ya na zawn re plastic kawp zawn re ni i, dai ni hpang a mu htu saw sakawn la na re ngu na anhte group ni gaw shadu da ga ai. Ndai namsi hpyi zawn re ni nga yang gaw, ga kata aw rai ma yang, namhpun naw tai ai. Rai timung, ndai plastic a yang namhpun ndai shi wa anhte hpang jahten jaja na ha re ai. Ndai gaw hka panglai rai nga ai. Ndai gaw, mungkan ntsa nambat tit paw ai i, akawng hpan langai mi rai nga ai. Ndai akawng na sai gaw grai hkrak ai. Ndai shi gaw kakoi se htu ai hkan ai, ndai akawng na sai gaw lawm ai re. Gara hku byin ai i nga yang, ndai akawng na sai hpang anhte shinggyim sha ni gaw, sai hpang mahka chup shaw la nna, ndai kakoi se htu ai hkan e bang nga ai. Ndai akawng ndai langai mi gaw, ndai myu htum wa sai akawng hpan naw lawm nga ai. Hpa majaw i nga yang, shinggyim sha ni gaw shi na sai hpang mahka chup shaw la kau rai na he, tsi shatai ai i, tsi shatai re majaw, ya ndai myu htum wa sai majaw, anhte shinggyim sha ni gaw ndai akawng na sai hpang daw mi ha shaw la nna, daw mi shi hpe ngam dai nna, shi hpang panglai kaw wa dat ai, panglai kaw wa dat timung shi gaw, sak hkrung lu ai, ala ala ngu na n nga, lawm lawng gaw myu htum mat sai wa sha re ai. Ndai akawng gaw htum pa wa nga ai re nga yang gaw, hka na htum pa di kaw nga ai, ndai na ntsa hkan e a yang gaw, yeboi kaba zawn re ni ngu dai hpang, nga kaba ba law zawn re ni ngu dai hpang, kumhpya kaba zawn re ni gaw, ndai hka panglai htum pa na ntsa nga nga ai. Ndai ntsa jahtum na nga yang gaw, plastic kawp ni rai nga ai, ndai anhte shinggyim sha ni kabai plastic ni rai nga ai. Ndai shinggyim sha ni kabai plastic ngu ai gaw, hka kata na hkan ni na nga ni na matu mung n kaja ai. Ndai nga pipe ni nga yang gaw, hka ni na ndai takawk hkan e mung, takawk hkan e makyit mat dai ngu dai hpang, woi la nga kaba zawn re ni hkan e makyit mat na shanhte ni, ting na si mat ai ni law law nga ga ai. Dai majaw, maza n kabai ga ngu na anhte learning group ni hku nna grai na shadum jahprang mayu ai hku re. Grau hkrak ai hku nga yang, maza hpang anhte n kabai sha ndai, hkabu hkan e zawn re nga yang, anhte ni maza ni hpang bang rai na, dagup ni shatai, atsawm hkra na shatsawm na shatai ga, saboi ni shatai ga ngu na, maza hpang majoi joi n kabai ga ngu na, anhte learning group ni hku na tsun dan mat wa mayu ai re, chyeju kaba sai. San yu ga, san nga ya mai san mai. Anu, anhte na tsun ai gaw, Will the Wave re shi gaw, hkanan dai hku byin wa i nga, anhte na ga lan re i. Woi dawm bum hkan moi wan ni dai hku pyen hkawm taw nga, dai gaw hpa na pyen hkawm ai i nga yang gaw, nambat tit shawng byin wa gaw, masha ni, dusat ni, hpun ni, n nga mat ai hpang anhte ga lup ai hpang, shi gaw, dai wa na anhte wa hkan, nra hkan rawng ai dai gaw, Bed Forest dai shawng byin wa, dai gaw, dai gaw shi na shi yet na e hku pawng na byin na ha dai, pru wa na, hkum hkrang na pru wa na shi gaw, dai makau hku in, madi manyap ai dai gaw bai wa hkra, wa gyau rai na shi gaw, phosphine nga dai bai byin ai, phosphine dai gaw maren sha rai shi gaw, asik rawng ai ya, anhte na hkum hkrang na matu ma n kaja shangun ai, dai shi dai, e hte wa hkra na shi gaw, ang da wan hkru wa, dai gaw wan grai na lu hkru lu wa ne na ha. Shi gaw, temperature ma grai nyem ai. Wan ma n lu hkru ai, ga hkan sa hkra dim wan n lu hkru, htet ma n htet ai. Rai timung, anhte ni gaw n mai sa hkra hpa majaw i nga yang gaw, htet gaw n htet wa rai timung, anhte gaw, hpa asik rawng ai, asik rawng ai re majaw, n mai sa hkra ai, anhte na hkum hkrang na matu n kaja shangun ai. Dai nambat tit kadai shawng sa mu ai la i nga yang gaw, Italy kaw na masha, Alessandro Volta nga dai gaw, 1826 ning gaw sa mu la, dai wan hpe sa mu la, na ha, dai hku n byin lam du, anhte ni dai hpe sharawt sharawt da i, shi gaw, masha n nga mat ai hpang, dusat ni n nga mat ai hpang, kalang da shi gaw, ga gaw n lup ai sha, n daw tawn na, shi gaw nat na, amung hku galaw n da, dai amung hku, dai ni pan ngu hkan bang na, shi na shara tawn na shara nga ai, dan ni wa bai tawn, dai hpe, dai hku re yang gaw, na mungdan na matu ma, shara ma, kau na dam na, building ma, kau na lu galaw ai, hpe.